Martin Electronics ariho aha. Martin Electronics iwe ngu yaaza aha haifo aha. Kwonka na nimbashaba abanyarukungiri mwije kunuya abantu babareebe. Mwije kunu babareebe ahakuba eizooba ryariri nk'eryanyu abanyarukungiri. Martin ogu omu kintu kya bizinesi anyambire munonga. Imwe tokakikyenga kwonka anyambire ahakuba niwe omuntu ow'okugira nti mpayo sikuriini nkagitwara kasitoma yahika Wenda kwiruka wenda kuzana ninga kwegama onyeze kurangire tugyende let it be let it be forever aging with you my twin together aha let it be like this forever aging with you my twin together Oteti wenutekwa tuhandiche papura bebe history nyabura birijo tabitina obigumire iwarikare omukono gugotangwa uhandiche kuweke bendera egi rukundo tekashara ubuzima gikumike bendera tukayoko mu fantasy irakuno mu reality tino nyirumbiro tashasha Za TV zonka mutakumanya ni baahi. Let's go. Right in the IC, yeah, we run it, yeah. We represent, I read up on this one. Omutima galina matovu butagira amabala She's an African queen kamukundira kala This girl she a diva mwita mufala Yeah, she give me love okutambi Hamwe n'abataka bambuza Stop nkebonera gold yanje Baby nontera Reba amazima nokunsya Nimshawatanganzya Ngambira amazima nonkunda nonkuringa So baby come over I wanna take over nonkuringa So baby baby take over nonkuringa Rubina Rubina nonkuringa So baby come over I wanna take over nonkuringa Kale tuli kubyama mulota bugishesha mulonda imwe bantu mwe muntakolata ogwo mwana ganifa tukokiwe nompa fever niyo wenka bititsa pereza lukundo super love diva baby nontera teba amazima nompuzya nimshawatanganzya ngambira amazima nonkunda nonkuringa. So baby come over, I wanna take over nonkuringa. So baby bend over. DJ Rukundo tugendere kimwe. Boy, Enzyme Banalite. We represent where we come from. Oti otongo kasheshe ninjela nkore ninyelo timanye I'm working for you. Me working for you. Ndika nikoreriwe. My dream is to call you mommy and you call me darling. Darling. Baby. Rukundo yawe mvuga nkakagari omutima gumire kari kuri kari. Ah, kikubiri bosibira omutima ebya rukundo bibire nkakazano nkakazano. It's been a while though, we go to high low. You give me vibe, me give you love. It's been a while though, we go to high low. You give me vibe, me give you love. Nothing better than being Single, omu mutwe ni hazamu n'ebisingo, omutima gurwana katengo. Nothing better than being single, omu mutwe gurwana katengo. We go to high low, you give me vibe, me give you love. It's been a good Gentlemen, let's cut the cake. Zero. Ngaro. Aha. Congratulations. Wewe kachanyuma. Wewe kachanyuma. Mutere no mungaro akazina kabonerako. Tugaburire abaana aba. Abazaire nabo bakorera abandi. Turatandika kusavinga keeki nimuza kuhayo omu akeshongoro kanyu. Tubanze abaana. Alex otuura omu bidongo, omugaati tokumanya na tesiti. Taguhereera. Office. Abaho otakiri kita. Eeh abagiga mbahuriire mbwenu ho amaraka gaabura. Abaho tagaabasiga kwonka gaagarukayo. Gyenda waaza aha nzu oiheyo kope. Kare ku muramare twaza kusavinga the rest of the people boona tubahereze cake abantu muze omu bazaire baitu abakutuzaara mubasavinge cake Orikusavinga noija kuguma noheereza waaba oshutami ku omu maisho omugisha gukakukwata nikwo ogwo waaba ori enyima noyehanga n'abandi. Webale DJ ori owakabi. Band band get ready. Mwija kumpereza item emwe yonka then nyakiire speeches. Mbwenu munterereze emeeza egyo. Kandi akeeshongoro kaanyu niko karaatutambuze. Kandi ahu ori hoona noikirizibwa kwimuka, tindaagira nti sayidi egi aa, for the. Mwena abaija kushagika Alex na Edmund. Mwireho kakye enyima obundi tugetinge space. Twirire ka. Omwana nikendaga muntu ahakuzaho ndakunanga omwana nikemizo mwitaka omwana yalananda mama tihino likulerera omwana Kyonsiiro kyemera mama kabe kimuga n'omwana manya ekyo n'eshagama yawe kuneyo kuhereza omwana ekirabo kyo kine sente. Aba sayidi ey'eifo nimureetwa aha omu maisho, n'aba sayidi ei barikungiri nimwe nimureetwa aha. Abantungamo mwebare, mwebare abantungamo. Abarikugira nimwe tubakiire, na n'abataka baitu baabo mwebare. Omega Clinic. Esther webare kwija. Omwana taine mushango omwana tachenakago bambe omwana nikendaga muntu. Rugamba na Hafuza webare kwija. Masias, Star Times. You are Bantu barikugira emisha mine vibe. Omwana tayema muzire yakula nunda sukali omugato tekaho gulubandi nangwa nenkito gishwala hazori bataka obaruramu nibyo omwana kiriyo nakola mwongyera amaani omushomese omwana niyangayanesa nikuriya muzire yewe Like the vibe. Muri barungi mbwenu. Yebare munonga. Thank you so much. Kandi waronda ekyoma ekirungi munonga nk'eki kandi ekitaaho ekyasigazeyo ba. Team egi mwena mwemerere babareebe. Influencers bitu ba Rukungiri mwemerere. Nimwemanya? Eh, mutakayetiina muhereze emikono ninga mwemere. Abakupromotinga ekintu kikakwatayo. Eh. Kandi ku murahuname noshanga bamwe bari okome. Nicholas. Nibakufeerwa. Aha influencers mbaba ogu Nicholas promoter. Okay. Obwo ogu nobwo ogura memory card owasonka ekyeshongoro niwe akuba akitiireho kandi nateekaho eki omutima gwe gwakunda. Alex, abaingi nikwo mukumanya kandi nanye nikwo ndikwemanya kandi nyine omukyara na n'omwana kwonka nibagira ngu ladies first tikwe so tikikwenda ngu murye muzamanye reka abanze agambe ebyeye then nyongyereyo n'okwanjura bagyenzi bangye mwebare munonga. Mwena abasibo na banyina. Amaziina nibanyeta Marion Ampaire, ninduga Kanoni, nshwirwe omu famire egi. Niinyenda kusiima aba famire egi, abaruga Rukungiri mwena, banywani ba famire yaitu, nimbasiima mwebare okutubeerera omuri byona mutubeeriireho kukira munonga aba Rukungiri. Ninsiima famire egi ahabw'okukwatanisa oku baine. Webare munonga ahabw'ebigambo ebirungi ebi wagamba kandi nyowe ndi aha ahabw'okusiima. Ninza kusiima kutandikira ahari Ruhanga kandi kuhika aha muntu. Nimbanza kusiima Ruhanga munonga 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 omu kitiinisa kyeye nk'oku akiine ku ari Ruhanga. Kuteekaho ensya nungi ei twagira eri izooba kandi ekabaasiisa kugira buri omwe ahi yaanaruga omu nshonda ina z'ensi kureba ngu yaija yaahika aha yaatushagika kugira ngu twombekyere Mukama enju ya Ruhanga. Audio kandi tinkazaga mu kihome nikimanyisa ngu tinkashobezaga muntu. Ahakuba washobya tibakabura kukushuumya. So ninsiima munonga ahabw'abanyarukungiri abu ntwire ninkora nabo kuruga enyima ndikushoma Gebozi. By the way, principal wa Gebozi tinkumanya yaaba ariho aha. Yashemereire kuba ariho ahakuba akankwatira ekintu kihango ndikushoma. Ahakuba omuntu ogwo niwe yampaire tuition. Akaba ampa emirimo ngikora, ampa esente nshashura tuition. Nikwo kyabaire kiri. So ninsiima Ruhanga ahabw'omukazi ou yampaire, nsiima Ruhanga ahabw'emikago ei yampaire eshondi n'ez'ensi, nindeeba Bushenyi, Ntungamo, Kisoro, tinkumanya Ganoza yaaba ari hanuya, Mister Ganoza from Kisoro nawe nateekateeka kuba ari aha. Na n'abandi boona nimbasiima munonga omwami dayirekita Sonko World. Kandi ampikize ahindi. Niwe ankozire ekindi, esaati ei njwaire n'omwami Sonko World. N'omukazi ou nyine n'omwami Sonko World. Ahakuba omukazi mbwenu we nka tata azaara ahabw'enshonga nkamwihaho. Akaba amwine niwe yaabaire naamukozesa. Kwonka nyowe naagira nti ah reka tutuure okwo ahansi y'emeeza tugire ki waakikyenga weza kashi yeah so kandi ku nkutsya obwire musiima kandi nawe akireeba ngu naamusiima ahakuba ankoreire bikuru kandi naashemererwa munonga n'okuteera omuhanda kuruga Rukungiri embeera zaazitaboniire gye kwonka yaagira ati ninteekwa kuhika aha kandi akingambiire kwosha akanyimwazyo ati Alex ninteekwa kuhika aha mukoro gwawe. Ati habeho ki, nanyine bingi by'okukora kwonka ninza kwija. Nashemererwa munonga Mister Sonko kwija okahika aha kandi okareeba ahi nkuruga. Otwine yahurira ngu nindiga Kajara Ntungamo, warugaho wahikaho. Kyankora gye munonga. Abanyarukungiri nimbasiima munonga ahabw'okumbeeraho mukampa obwire bwanyu, ebintu ebikozirwe byona n'abanyarukungiri ab'okureeba. Not Rukungiri yonka na n'emyanya endiijo ahi ndikuheereza ahakuba nyowe nimpeereza Kigezi region and some parts of Ankole as a Zuku manager. Abanyantungamo abaingi nkabamanya ahabwa Zuku ahakuba nyowe Ntungamo ninjaarwa Ntungamo kwonka abanyantungamo tinakubaire nimbaba kuba tinkutuurayo. Atari Sonko tinakubaire na Zuku neemanya. Ahakuba nimanywa Kenya, egyo zuku nekomooka Kenya. Ndi Sonko. Ahakuba bakamubuuza ngu tukakora n'oha owabaasa kutukorera omurimo ogu n'ogu. Sonko akaba atakuumanya, tinyine nawe buzaare n'akashe n'obu okugira ati ak'omubazi tikaruho. Kwonka yanteerera esimu ati kwonka shi ku naakuha omurimo ogu tokagukora? Omwami Sonko nkabanza naatiina ahakuba nkaba nyineho akantu k'obwoba twena shi nkaba ntakumanya kugamba gye orujungu. Naaza kukora nta na n'abakama, kwonka naikiriza naagira nti ninkora, naayemera kandi nkagyenda naakora eki baabaire nibenda n'obu na hati kuruga enkumi ibiri makumi abiri ndikukora na Zuku n'ezi shaaha nkyakora nayo. Na munonga maneja Skylight eya Rukungiri tinkaakwebwa. Omwami Keresiereza abantu bakureebe ahakuba naiwe ku noogira ngu mbe ndi omukozi mubi kwonka mbingire na na boss aha atakukimanya aija ashanga ntariyo. Batakana. Augustine ahu ori ngu ari ahaifo aho nawe nanamureebera aha kuba Skylight ei arikungiri nambarira n'ekintu eki kimwe mbwenu twena twaba twine kubeereraho. So ninsiima omwami Martin, Martin Electronics ariho aha. Martin Electronics Iwe ngu yaaza aha haifo aha. Kwonka na nimbashaba abanyarukungiri mwije kunuya abantu babareebe. Mwije kunu babareebe ahakuba eizooba ryariri nk'eryanyu abanyarukungiri. Martin ogu omu kintu kya bizinesi anyambire munonga. Imwe tokakikyenga kwonka anyambire ahakuba niwe omuntu ow'okugira nti mpayo sikuriini nkagitwara kasitoma yaahika yayeteera n'okumanya ngu yaakugigura ahikaho ati ah ati nyowe naninkuha emitwaro 20 obwe wanonda abiri n'oku. Na gumwe oshanga ogwo waronda kwihaho hati osharamu ogimwima hati osigaza ki sikuriini haza toine eziyo ezi babakushabire kutwarayo hati we ogiine ku orafuna ondiijo ogireete ogwo niwe Martin ou ndikugamba ambereireho munonga aha bintu ebyo ninkusiima omwami Martin webare munonga kandi kumbeera brother wangye murungi oihireho byona then kambe nyanjure omwami Paulson ogwo n'owa Nyamunuuka nawe n'owa bizinesi. Paulson nawe ni Zuku. Zuku niyo eresire naamanya Paulson ahabwa electronics Nyamunuuka. Hariyo omwami Alex ogwo n'ow'eby'amashanyarazi niwe engineer wa Skylight. Skylight hagira ekyabaho nibakoma ogwo Alex omu bintu bya bya electricity. Nkabagira ngu nk'amashanyarazi gaateera nka ruumu emwe nibaba baronzire Alex. So kandi ekyo Alex akikozire gye munonga. akozire ekintu ky'omutindo. Nimbaasa obutaija kugamba buri omwe buri omwe, abanyarukungye nimbareeba muri baingi munonga nitubaasa kurara. Mazima nimbareeba, Omwami Mathias tinkakwebwa, ogwe ogwe ngire mbwenu mbwenu oba nkwete nta omu rurimi ruri orwaitu haza hati nkwine emwe emwe zuru. Yes, ogu n'owa Star Times, nyowe ndi owa Zuku. Mbwenu we yaaba na- yaahika kuriya naashiisha Zuku, naanye naazayo nshiisha Star Times. Mbwenu tuba turi omuri aka, ninkurura kukurure, nkurura kukurure. Ninza nta- ntabakongyeza omushoro. Haza nyowe gukiri ahari gumwe n'ibiri, nti kandi buri kimwe kyona nkiine. Nambwenu se omushoro ou otakukyendeeza, ninguma nfutiire enkoora. Ee, okyendeeza omushoro. Nambwenu aha baabagiire, niyo babiire baineho, naagibiihaho. Ee, naakabiihaho nambwenu okagyenda ne. Ee, okagyenda ne, nyowe naabaha zuku ahakuba omushoro ni mukye kandi bareebe ebi bakwenda. So, ninsiima omwami Ninsiima nk'eiziina rye we yaayemanya, Patience Omunyarukungiri. Ogu niwe abeereireho omwana wangye Alvin. N'omunansi kandi niwe ambeereireho. Alvin yaagira oku yaaba oba ni shaaha mukaaga gw'ekiro naatemba epiki aija. Naanye nyenka naateerwa omutwe. Patience naagira oku yaambeereraho ampeereza otubazi nyenkyakare ndeeba naarugayo. Ahabw'emicwe mirungi obumwe baingi mbamanyire ahabwa banywani bangye. Nyine Patience ou yaamanyiise kandi akaba munywani. Mukuru buhoro. Mbwenu ekyo n'ekitiinisa kihango. Webare munonga kutamu obwire bwawe na za transport zaawe ezibaire zitariho kwonka okasharamu okagira oti nyowe kangyende nkubeerereho ahabwa munywani waawe ou waaresire naakumanya Patience. So webare munonga kandi rukundo egume. Webare. Ah, Nindeeba Omwami Rodi Nyamunuuka Electronics nanareebire Arinda Electronics ninza kubagamba amaziina ohubireho abantu Arinda Electronics ogu n'owa Rwashamiire Omwami Kagyere Tagore chairman wa Atagaine na field y'amashanyarazi na soora enshobi tinkakora nshobi omu kintu obu nkuba buri nyekiro shaaha mukaaga gw'ekiro hatariho mashanyarazi goona ntakuhwezi nimanya nti ewaaya nti positive nagigaita na negative byayasya etaara. Haine owa nakimanya ngu positive na negative wabigaita nibyasa etaara? Iwe otakukimanya. So ni omwami Brown ogwo ni makanika wa piki. Kuruga epiki yangye ningigura tinkagikanikisaga omu garage endiijo etari ya Brown. Brown yemerera bakureebe. Naiwe nangwa nkuhaire orutookye. Ashi iwe. So Brown ogwo ni neighbour wangye ahi nfurikiire hatiiya aine ebya garage nanye aha rubaju rwe nyineho ebya electronics. Naaza kugamba on a special note, Melon ogu nimumanya n'enzaarwa ya kunu ayemerere bakureebe haine abatakakureebire. Nimumanya ogu n'enzaarwa ya kunu ni muhara wa Bwere hariya kwonka naashwerwa Kasoorooza omuri Rukungiri. Ku naahikireyo naashanga niyo yaashweirwe Twakwatagana ishe iba n'omusirikare naaba munywani we naaba munywani w'eka na naruga ninza omu rutookye nteme ekitookye nkwate omuhanda ngyende. So nabo bantwara nka brother w'ogwo so kuriya bo nibamanya ngu ninzaarwa n'ogwo. Nambwenu omukazi owangye atuura naamanya ngu ninzaarwa n'ogwo ahakuba ngu ogwo niwe yaamubiihabiihire ati haza manya ati ori omukindi iwe. Ogwo ogwo niwe yaamubiihabiihire. Mbwenu so niwe yaagarukire akazaaza na Alvin shaaha mukaaga gw'ekiro yaatsigaho aka yaabyamire yaimuka n'okwimuka yaija yaazaaza owe. Akarango kakye. Egyo eya kunu hariho omwami ow'ebya takisi. Ogwo omwami naazaarwa omuri Nyamunuuka okwe kwonka nawe naakorera Rukungiri. Ku twagiire kumanyana twashanga twena turi Abanyakajara. Naamunywana obwe n'eriizooba. N'obu nkuba ntaine igana naantwara ahi nkwenda. Omwami Happy, webare munonga n'okumbeereraho. Omutsigazi ogu nooshusha waakarya mukubite ntakakyengyera. Kwonka ogu omutsigazi naaruga Bwindi nibamweta Kenneth. Bwindi! Nawe agize ati, Aha tinkaabura kwija. Yaagira ati, Niinyenda kuba naiwe. Waamanya owaitu n'oha. Na nyenkyakare oije otaayayire omukade wangye ngu aha na muzeeyi wangye ngu aha. Obareetere aha ngagye bazireebe. Ahakuba owaanyu zo niimanya ngu nizo mutungire. So niinyongyera kwanjura munywani wangye kandi owaizire akanshanga aha Skylight akaba munywani wangye n'obu na hatiiya Kester. Nyowe nimweta Kester, nibamweta Esther n'enzaarwa ya y'omuri Rwampara. Abakuruga Rwampara, Esther yereza omukono bakureebe. N'enzaarwa ya Rwampara okwo omuri Nyihanga nk'okwe. So nawe ni munywani wangye aha Skylight kandi nantwariza kurungi, mutwariza kurungi kandi atutwariza kurungi twena aba Skylight. Niwe akutukurira department ei tukukoramu niwe akutukurira then nawe ebikurugamu ayanjurira manager, manager ayanjurira boss. So okwe narugayo Skylight reka ngikomye aho ndeebe banywani bangye Benjamin Kebisoni nakureeba mukama wangye webare, omwami Willy Willy nakureeba mazima omuri aine disco sound aha ahari Nyamunuuka. DJ Brayo 256 nakureeba. Niinyenda kwanja on space note banywani bangye aba Nkore Media. Nkore Media baraha abebembirwe DM Swaga. Webare munonga. Ogwo omwami ogwo ayesimbire ahabwa kansara omu aha ntebe ya movement omuri Mbarara. Aba Mbarara n'abeshengyereza mumuhereze oburuuru. Mumuhe oburuuru. Niinyenda kwanja omwami Amoni owa TV West. Imuka abantu bakureebe. Webare munonga. Nangwa nanye ndi enju za Bayatazara nindiganya munuga. Wakireeba nyowe ntwire nimuma nka Amoni wa TV West kwonka abantu akanyanjuriire aha kure mbwenu hati nakimanyire aha. Twena turi abanyakajara kandi ekirungi ekya Kajara nitukwatanisa. Eva nk'oku wakigamba tuura nitukwatanisa oba orahi orahi. Hariho omweshongozi ori aha tinkumanya oba amateeka aga nigakiriza Tigakaikiriza. Haza omwana. Mukama haine ahu enyihire. Reeba omunda omwe ei barimu nibaimukizamu haine ahu enyihire. Ka tugyombeke naitwe twaba turi kuriya tugire ngu aa ogu omwana akombeka ekanisa. Ii wakireeba? So tutakahugira okwe ba DJ bagyenzi bangye reka twombekyere Mukama. Omu bi turaabe nitukora, Mukama naaza kutuheereza emigisha omuri byona. So nyowe naamarira aho, okwangye kwaba kuri okusiima. Promoter Richie naakureeba, ogwo niwe naakora bingi. So mwebare munonga, munsaasireho naantakiire banywani bangye abaaza oku abikukora nabo. Really nibantabariza nibambinga omu murimo. Mwayeshereka nantabareebire. Omwami Mark Kwesiga nakureeba ogwo n'owa Kabale ogwo nawe nitukora omurimo nigwo gumwe. Kandi owa Ntungamo Tugume Patrick ogwo n'owa Ntungamo kandi ogwo ninye namuteireho okaabaire nonsiima tinakubaire ninkusiima. Yes kwonka ninkusiima ahabwa rukundo ei onyerekire natandika akantu aka. Webare munonga Patrick. Webare mwami MC nyowe niho niho namarira. Webare. Mukama Niza akumpere omugisha. niza kushaba ogume aha. Everything you put your hand go up. Amazina ga Soko mwagareeba g'omurori? You said go be a boss. Reeba comedian. Kya esente zitaragara omushaho ogwo nakira kuba aine esente. Nyowe nabo turi ba memba mwebare n'okuhagira omuzaano gw'ekitinisa ky'omukazi ahabw'okuba tukakizaana hamwe. Munyikirize keeke endiijo madamu otakagyenzire neeza owa staff ya Skylight Hotel boona bari aha mubatwarire keeki n'abaasigareyo buri omwe aneneho bamanye ngu Alex na family baagabura. Obwo hariho abaagizire ngu torikora mbaga obagambire oti egi n'eyaanyu. Skylight staff manager hariho na bouncer. Aba n'aba Skylight abeerugamu burungi. Waayenda kubyama gye nooza aha Skylight. Mazima baheereze. Rwanda ou otakwenda oza ahu oraaze empeerero zikurya. Kuriya n'obuteeka. Aha. So keeki eyasigarayo egi ningira haza abaana bangye tibakukunda eshembire n'akaveera. Bateganisa. Mbwenu batagikuha ahabw'okuba n'erikuteganisa abaana. Ningira nimuza kunkomera obu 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 icing sugar. Egi nandishaba ogiheereze abazaire baawe egyo eguma aha. Kandi mbwenu n'ekiihuro kiringaniire. Nicholas waaza kutereeza omweshongozo omureete ateekeho items ibiri. Twakire speech ya Edmond. DJ Rrrr-cha. Keeki zawayo abatatunga ezanyu nshazigabira already. Bagaruke nkyakare. Aha. Man kigamba kurungi yongyeza sound tugyende omu maisho. Mwasiiba kurungi bantu mwe. Akeshongoro wano okamanya noyeshongora nanye. When this one for the nation, is another connection. Make a song for the maso, Reggie. Tugyende. Kuba niwe niyo nshonga reba abaziro bamanyise Dopamine papaso kija kwecanga n'ebikuru syambimazire Niho mbusigaza obu bukwepanka nibaruntwara ndahire Wenda kwiruka wenda kuzana ninga kwegama onyeze kuragire Tugyende let it be let it be Forever aging with you my twin Aha, let it be like this forever Aging with you my twin Oteti, wenutekwa tandije papura bebe History, nyabura birisho tabitina Obigumire, iwarikare Omukono gugotangwa Handiche kuweke bendera Egi rukundo tekashara Ubuzima gikumike bendera Eh, Tugayo mu fantasy Irakuno mu reality Tino nyirumbiro dashasha Ah, eh, ah, eh, eh. Let it be, let it be Forever Aging with you my twin You are my girl Ah, forever Ah, aging with you my twin Oteti egi love yabasoka ah, ndeka ntebe ninye striker ah, utatagura amashuka eh, impalavu niwe doctor ah, reba mbineje ebintu mbineje you are pretty woman abakwenda ngwandeje mbenda mubaroze you are pretty woman ah, tinyerandiza omwana w'abandi owamire ori too much Yes, so romantic girl my future mama oh let it be let it be Put on this DJ, put it down, put it down. Mwebare munonga kwija aha mukoro gwa munywani wangye kandi Mister Sonko nashemererwa munonga kweshongora omu maisho gaawe ahakuba eh, nintuura okukureeba kwonka kandi kiri okay. Promoter Nicholas niwe yandeeta aha kandi kwija kushemeza omukoro gwa munywani we twija na Nkore Media. Ekyeshongoro nitusya bakyeta Forever kandi abarikubaasa nimuza kwija Rugogo 20 tuza kuba turiyo na Roy G Rugogo henyini omu kibuga hati tukaruga aha kyaro okwo twaba international. Mwebare munonga. Thank you. Webare. Mukama asiimwe. Amaziina ni Mukama Sarah. N'okubanza kusiima Ruhanga. Owatureeta aha byona ebi twakora Niinyenda kwebaza pasita owa Nyarukoje webare munonga kutuhendekyera okareeta saavisi yoona omu ka yaitu egyo yoona ni rukundo webare munonga. Niinyenda kusiima banywani baitu boona abaruga Ntungamo. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekale. Nyina amani, noza kwikiriza ngu nyina amani. Nyina amani, noza kukakasa ngu nyina amani.